tsivira harimo nyezi mjala kanga nyonono tsikajavanu leo ri hadisi mbavi la sinema fundi watu wakori somise dini ya Kiislamu. Tsikajavanu leo rirongoze mafundi watukufu wa hatu wakori somisa enamna la radhemurienshi na namna ubinadamu wabidi ukae ni mafundi wakusomisa Qur'ani ya Mwenyezi Mungu na mtume ni mafundi wakusomisa wana hatu. Titombe haruma video tsainu ya fundi watu ukuporo Papa Lacoste wo fundi mhu kabisa kusomisa dini ya Uislamu shati shamakali mamanda yanu yakawiyamba haruma wazaza hatu yakausafihi wazaza hatu ani zintabisha njashida na stahamili. Tsikawajavanu leo nrongoze Papa Lacoste hamastehi mana Papa Lacoste wa fundi mongoni mwa fundi wahu wakusomisa dini shanga mono hama makalima madayanu kejabidi yambani fundi wa Kiislamu usomise dini makalima madayanu kajamstaiki hata kajalathimu ani tishangaya halisi mana wa fundi kusomise dini ya Mwenyezi Mungu na mtume wifundi kusomise maislamu kusomise ranguhale kufanya zidara kufanya darasa bamu ya kusomise na damu wa enshi pia shama kalima madayanu yani shanga za swafi kajamjisa mananga mjuwao kana amadina mnarzambao wazaza hatu wanondu muhimu wazaze warizaya wanondu wabidi wavama wabala mastehi wabala hishma toku haini namna mrajoka umane na mru kamru haja hanjia hasafihi mzaze wa mru mzaze wazaya mru ngamono hama iyo kejajisa haku ngamono hama iyo ketsujisa harmola binadamu hatu na la Uislamu hatu fadhalika kama kalima madayanu yabani fundi usomiso dini ya Kiislamu dimana bokoti jabanu leo no nisera au ya hangu fungwe mafundi uswani fundi wangu Papa Lacoste makalima ya babanu mana makalima yanu kajamjisa hata kajajisa dabo yaka yo fundi banu suka banu ndujo yo kinisha mru hadi ya mwanyanya shaika fundi usomiso Uislamu hajato makalima madayanu hadi ya mwanyanya bisilamu madaye yabona kera dikwezima quelque soit wa umani shaizo kazijajisa ulio wifundi wa Kiislamu usomiso wanadamu wa dini ya Kiislamu na mshie makalimano kwezi wadi mwana hele wizi umma kabla sikushu wadi majaya warunula iwe yarunula pupeli wajibabao wachikana mana bonyea wasama ya bulichiri naam waisa fami waisa arudhi so warizabu yabo mbona za arudhi za hawa kazi babao mbona arudhi za hawa yabo mbona fami za hawa yabo mbona watu nyinyi kamsina atamlisho ni wajeni majamichini makazi yao mwaliko plus makazi kina kini wajeni mjemu ndio sababu wemba baba amlaka uvomie murir kina kini wajeni mfuna mahala wenyeya mjemu kesi wa ndo tambara sababu wemba biyo hafuka kana ukubali hafuke baba yo ifuna njema ya unesika bukamla harmana mazalo kaunya banrong munyimazi ro ndo paralo pezi mjufumo wala wale wakase na chabala hanyu munipula shari kwa chabala wenyeya ro okay amafani isa na wanasema mule wewe rangulo ngoma disofu kama ngule tunangu wala ukaonye matela pia ndazangu mtezama ndo kamlazi wana msongo ndo msabangu wala mnengwe shoke vulingwe shalade tunanka wewe sibo kamlazi wetimba hata ubliesa wetimba wana wamdingari watu wao tabia zao na wamdingari ngari watu wao wana ikoni watu wao koni jabali watu wao wana mvuni ngari watu wao wana wamkazi watu wao babao mtu mkomkazi wana mabingu watu wao wana pia babao zahari pia watu wao riaju rambo wana mbashira watu wao wana wasereni wana manzambwani babao pia watu wao babao nyinyi wajeni zetu tabia zahani zirumbi zahanyu ni wajeni ruhumbi mbala ruhumbi babao na mtu mkibana mndezi mbao lumde musaada muhata mbao mkazi haini makunobi mumde hata ufunguli kama unao ruhumbi zahanu kamna porna ndo kibana nono hafuzi fardini mbao ya putabila mbao kunjabali au tutule tumde sababa wemba baba amlaka uvomie murir kina kini wajeni mfuna mahala wenyeya mjemkezi wa ndo tambara sababu wemba biyo hafuka kana ukubali hafuke baba yo ifuna njema ya unesika bukamla harmana mazalo kaunya banrong munyimazi ro ndo paralo pezi mjufumo wala wale wakase na chabala hanyu munipula shari kwa chabala wenyeya ro okay amafani isa na wanasema mule wewe rangulo ngoma disofu kama ngule tunangu wala ukaonye matela pia ndazangu mtezama ndo kamlazi wana msongo ndo msabangu wala mdengo
washia upevu ngwashia de turanka wewe tuka mlazi wetimba bata ubilie sawa wetimbabao wana wamdingari watu wao tabia zao na wamdingari ngari watu wao wana ikuna watu wao kwenye jabali watu wao wana mvuni ngari watu wao wana wewe tuka mlazi wetimbabao bata ubilie sawa wetimba ndio roho bure bure hariwa leo just tarjo leo faruku na ume watabana ume mapenda kazi kwa mlazi tumesema kusara kwa mlazi sara baadhi harwa leo just tarjo leo faruku de pasa magari au lugari leo mroji afrike apara telefoni tijani nubuza ula basa hayawani unaro mwana mwiti naro hombi sa peun inaro hombi ngamtu kufa just tarjo na mambe hata kama mmenga na mpare wa mtu farasa pia haina mrapo la kana bidisa mbeza yao kama ushinda mumenye fataha nyumba haro hombi nyumba wa peun za hombi za anyu tumbe keini ndazaanza staff mwana mwiti mbona staff sana firauna baada kama za peun wanne simu kwa jailia hafanya video ihanzo ni mjakamili baada kama za wina hombi ndaza wa peun mwaja ile hanzo video staff kitara ikede mzazi watabiabi haunikero hombi yubo mwana mwiti ulikero ndaza unikero Bom, mkazomba ivano minga bonongo wa Komori na kautaro kubaliane minja kaujabanu ni defande kamlasi hau faruku hau jostar jo nono abadan yo ngona zedawa za hao ni mri adhulumiwa yabonge naye haki yadaye mapesa yahe heni mri adeziwa ngena droit yajibu sha izamana kaujabanu parce que wifundi ukusomise Qur'ani wifundi ukusomisa wandu binadamu ukuharaza wandu zenjema zembi ya amrisha wandu zembi ya haraza wandu zembi donc makalima hamada yanu kama ndungu zingaro mrubana mzazahe ya mrende mizi ndungu zingaro mrubana mzazahe ya mrende mrutsi hindu ndungu zingaro mrubana mzazahe ya mrende kuloshari na rikera vikwezi watukufu makalima yanu rambezi kweli seremato makalima yanu kajajisa yambani fundi ekati shamrumru wa jina hatuwa makalima madziro mada yanu hamba mzaza kamla simwizi mzaza la sala samwizi jau amjuja utolore sheka yambani fundi yabona rikera vikwezi bayabu wala mafundi warusomisa wedini ya hatu yabonga bondongo boko ngabonroboko ngwarishangaza umbabi ngabonroboko ngwaridanganyao pasko yabo ngwarimenyelea we direction mimi tika ufikiru kana fundi yasome Qur'an ya Mwenyezi Mungu na mtume ngujoja banu yareleze ubinadamu ya haraze zembi ya amrishe zenjema ya elezo na hatu we misomo ya education shekale wotsichatsi uno fundi ama papa la costa hazingara mrubana mzazahi hamdisomdeya hamrende mwizi hamrende jawo anarkera bikwezi ba izenongo tijawo izenongo ngazindau nayi walanga mzabondro mimi kabatsi mungu uko hataki la salasa na kamlasi hamadami harmaze rezo sosio mi ujabano eka la salasa hadi ya mungu mi ujabano tabakana tijawo zenongo ngazindau nayi ekatisha kamlasi havumbu wa mrunayi mujabanu tsabanu tsindehediyo mumweleza ukana ngebidiu udenose shabakalimiti batika sharnoma shale wakatishia mzazala salasa hadeziwa yabo njahima na mjana bakati jao en plus hadeziwa ni fundi yabo ngamfanyo hipokrisi yabo hipokrisi parce que yabo tsonisa ukana mzazala salasa ulati mzaza hangu no mimi uwazaze pia usawa uwazaza hangu donc ihadi sujena kabjabanu leo sikabjana bukana panu ndugu tujodeziwa ya udzize yo haki ya mru shange bidiu wala mafundi watu wako urisomisa eshiarabu wako urisomisa dinya mzigo na mtume wakanemba limiti wakanemba impedrotoni parce que waola o riko wadunga
donc leo ekale utisha fundi hama papa la cost wako yofanya darasa haeleze dini haeleze waislamu hambia wandu wasilimu hambia wandu wafanye njema leo hajazingara mrubana mzazahe ngumsafihi helinu yabo encore une fois imafundi watu ngwaridanganyao encore une fois imafundi watu ngwaritrompeo parce que imakalima yanu kajajisa ya mbwani fundi engeula mrundu wa jina dabe makalima ala njaju ya done konti sharanzi ya mbwani fundi watu kuhusu msopa kwamba papa la kostu karathi bo fundi ba makalima ala kajajisa karathi peu importe reka kudeziwa reka hindini shangebidiwo ni se diferansi yaho nasi ngebidiwo ni se diferansi yaho mnamnashioni hao diferansi yaho na mrubahi shekale ufundi kurusu misedini hujawu himingo zingaro mrubana mzazaho umsafi helila umrende mwizi umrende rutsi hindu chao no karabi kwezi fundi wangu papa la cost ba zenungu ngazenda na hii peu importe dawa yaho dawa la salasa na kamlasi sha kazijaji sahaku mjie harmu wazaza hatu izo tizamba banu tizamba ukana wazaza hatu ngebidi urdo wastehi kebidi helila umani joko umana hata shaketsubidi rinjie harmu mrubana mzaza mru wazaza hatu ketsubidi wake harumwa mabangano ya hatu ketsubidi watilo haruma ze problemu za hatu pasko wao kwa jaruruma wandu wajadu jimana donc kwa mono hama makalima hamada yanu manama mtukufu papa la cost hema stehni unikao shaka zijahujisa weyakafundi hamada we ngozingaro mrubana mzazaho umsafi helinu umde encore une fois njaka ujabanu ni njia haruma deba ya la salasa na kamlasi na faroku na wao izo kazi janu mususha sitabia ne makalima yatokelezi wani fundi watu wadini makalima madayala ngamono hama kajaji saku yondi pondo yondi ra'aw yahangu yabonga barojoba kana jukirika ngamele wanaisha ngamono hama mafundi watu wanu warusomisa wedini wasomisa wana hatu waondo wabidi warinike surwa njema waondo wabidi warinike mfano mwema rili ridunge shekala mafundo wabidi warinike mfano mwema warinike surwa ya njema adahalu hashizungu warinike image njema wajewa himi ngwa harma mabangano ngwade yao wazaza hao ngwade yao mruandu wabana wazaza hao yabo wale mafundi watu na rekera vikwezi rambizlani zekweli risifanye pokrizi baba mafundi watu ngwaridanganyao abakartujua ngaridunga unda hubi abakartujua ngarikaunda hubi abunga mtimizi Ude wanu
yule avukaba lembelea mwana hemu hizo chuka bukulosha indabe chao kama nasema kinabe chao nabe hata wariza kwa na hufa mtazeha mwangamisa hamnyaluso mwana usubutu tu zakari yao mwanga wozinga wanyawani mwisha mwana hadi mtaze wakati sakulosha usubutu penjai kuloshari usubutu tu wazi yao nyala mtaze tafe ndio mromozi balango fani kauta bala udengo tukufa wajeje kwa kufa ruwana sohatu ruwana shahatu ruwariza ruwana kwa kufa mama humangamiza bukuloshari bala mama hangamiza haure melana ndio faransa yuko kusina mrumshi kutina hazi kutina mwana ni sejuru ni reception ngoba undo ata kuna wadaka bono undo kata ngoba shawadi wa pebu kuloshari na una wadi wa kaego yao ndio baba yupe hamaneno na mweshia wa Komori ngaburungu na kanzani uzise fundu wangu Papa Lacoste ibanu mria hafa Mwenyezi Mungu jomrehemu ya mlaze wema nzaze watu ya hafa iwu ngumvumbo urende mndu mzaze kabasi mndu tujibiwa mzaze yafi encore une fois nsu chabanu ndefande mndu sha deila feti ya ukana haino wakati rimanao ngasungu beza rinjia harmo wazaza hatu ngasungu beza rinjia harmo wazaza hatu yabune mahala ritsabu hao hususwani makalima yambao ni fundi Papa Lacoste bamu wetsi anadamio wewe fundi wewe somise dini wewe somise wana hatu wewe harazaze mbiu amrisha zenjema toku yabo narukubalene ukana salamu alaykum mwana mabwila narukubalene ukana ni mafundi watu ndibidi mduka na subira na mkale subira baishwa mdeziwa baishwa leo mume mdeziwa hata shange bidi muonise ya tofauti ya hanyu nasi sheka leo ni mafundi watu wa dini rimstahi uni ekamdezi wa muhiminga mjenga mde yao yapo kabati difference yanyu ni mafundi nasi yonde suje mimi na kaujabanu leo hamakalima naishia Papa Lacoste yakaude ya mala salasa ya vungua na mabenjaye na ngamjoka mabenjaye uhafunye muna mrahemu mlazima vema ngamuno hama makalima madayanu kajahujisa fundi watu Papa Lacoste kajahujisa uvumbuwe wazaze wa hoa nyanyuhu kujahukejala dhimu uvumbuwe mzaze mwanyanyuhu fadhalika umdeye yabo ngamiradhi heni na mnajoka ujiri zijiri kabati problemu usha ngamkubale ukana wewe fundi wewe ngebidi ukane image njema ngebidi urinike image urinike sura ya njema wendo wabidi urisemiso usilamu urisomise namna mwanadamu yakae wendo wabidi usomiso na hatu usomiso na hatu fundi Papa Lacoste ufanya malala umenjibanu ubonesa wangu ufanya rongo zinji yabo leo zila njema wafanya kazi jahujisa fundi Papa Lacoste uhebanu usafihi wazaze wa wangu usafihi mzaza kamlasi encore une fois ntujabanu ni defende kamlasi haula salasa ikawa udea mimi deja d'ailleurs mimi kabati mruko atake la salasa na kamlasi hama armaze resosio hama dami shami ujabanu tizingare linya hangu sababu kana la salasa sindehelinu kejabidi ngaona droit udenonce chaque jabidi ude mbu haunji harma acharnement yoti jawo wao kuma actualité miujabanu tsabaze miwarendao miujabanu tizamba miujatidono sha ngabonrubuko mimi siana limiti njaju jua ni njio wazaza hao pasko mzazala salasa wo mzaza hangu mzaza kamlasi wo mzaza hangu ngamumstehi yabole ukatisha mru haja hamdea njahima nabati jao yabunga mfanyo abunga rafanya hypocrisie na kera dikoizo Komori babanu ngarujo hambeza siasa shahidi rabe no binadamu wa hatu wa Shikomori nena mna culture hatu kana ngebidiu rido fundana ngebidiu kwa mrono mwanya ngodo na hii mria jivanu mria mrongozi kimastehi morambila nize kweli ukana tinjema fundi watu Papa Lacoste makalima hamada yala usafihi wazazi wa wangu iyo kahija hujisa mana we fundi ngamzambonro avec précision emana jabanu nizambe emana makalima yantabisha dabakana ngebala yambani mrudahi njajuka na ta problemu hata njaju jitene konti shawoliho makalima madayala yambani fundi
watu ukumstehi ukusomiswa komori ukufanya darasa kabati mnduso ujua papa la coast umjini vuvuni kabati mnduso ujua ze elfora kufanya harumu wa komori donc leo fundi watu papa la coast emakalima ala kajahujisa emakalima ala kajaladhimu abona kira dikwezi basi nongo zibirinai senongo ngazendau hii radisula tsaze dirale umrungu wangano nguna problem dene manyanya shangu juha njia harmo mzazahe abona kira dikwezi ba yotside namna yakaubidi ridungane sindeheliyo zinongo ngazendau hii senanga hii leo karna ujabamu rambeza azali bahi kana zalingura donai leo kare jabanu rambeza zalingura donai azalinga bo dictature azalingu tabisho wa komori ijoba no residence shekari jaro no fundi wadini hajanji mzatsa mrandi somdea karja zamba tena ukanga zinonga so donai yabo karti wa benufu halu hakimanga karti ma transparent gibidi wo hate mafundi wanu ekawamba nayi rwambi ukana sindeheliyo kwezi sindeheliyo yoketi feze party harumwa ile ubinadamu washiko wavula mkonzi wa hatu washikomori herme kultura hatu washikomori sindeheliyo ngamjua ukana wazaza hatu wanondo muhimu wanondo wakosi wabama wamdu warizaya yabonge bidiu rido wabama stehi yabo sika ujabanu leo harumwe makalima naishi yabanu yafundo tu papa la coste yakausafihi mama la salasa na mama kamlasi ukana no tichao ngojojo udeza na daune mwanyanyuhu ngojojo udeza na daune la salasa shamtsinjilane harumo wazadzi narikera dikwezi baba no wazadza hatu wangu kwa jari ruma rendera redenai wazadza hatu kwa jari ruma rinjie haruma mabangano haruma uzenyimani za hatu shanaribaki haruma si hawasi na wasi rajojoride zani hasi na wasi shari tidonjia harumo wadzadza hatu leo ndungu zingarumrubana mdzadzahe yambeukana ye mwizi yambeukana jau haujau no karavi narkira dikwezi ngamjokana inu sujet sensible shange bidiu riyambe wa komori utukufu wangu kana harumo ze probleme za hatu pia shana rikai en dehors harumo wadzadza hatu leo mru heni mri adhulumiwa ngena ye haki yahe yadai leo ekajo jostari hudhulumu Faruku abo Faruku ngena haki yadai ukana humdhulumu yabange haruma ye haki yahe leo ekapapa la coste par exemple la sala sa hudhulumu bahindu ngabona haki udai ye haki yaho leo ekala salasa papa la coste hafanya ndogo tsotsi ndiyo ngamna haki uje uzambe iyo droit yaho ngaharimo droit yaho shaizo ntsohanza rindonjia kwezi wa komori narkerabi wadzadza hatu ruwamete en dehors de ça parce que wadzadza hatu wanu kwa jari ruma renera dofanya mabangano encore une fois warudi wadesiwa leo sina uchibiwa mriachi ade mrubana mdzadza hebanu ya msafi parce que abo maudu heni ujofanya zile abo ujodewa hangu narkera de wadzadza hatu ridowa stehi ridowa bahishma hususan ndazini mafundi masome dini rimstehi uni leo kena ukiri fundi kana usiu hata ngamjokana papa la coste abo huzamba hukana usiu huzamba ukudo la colère shange bidi uholi wefundi wakoso misedini ukanesubira ngibidi ukanesubira uonise etafauti yaho nasi uonise tafauti waho nasi rusoma fundi parce que ekale hudeziwa hujaho ya hude mzaza wangu yabo sisirusoma fundi yabo ngarjo shangaye hadisi parce que wewe ndabidi uhebanu uroni semifanu mwema usomiswa na hatu uharazize zembi uamresheze njema shikaleo hata wala mafundi wakoriko wadunga wakorusomise dini wajahe yangu wasafihiu yabo tsindeheliyo na yabo nsurongoza papa la coste bahi shanga mrongoza mafundi watu wa hedini ukana na mkiravi usiwahanu shamduka na limiti mbabi parce que
ngari mdunga woni wana hatu nga mdunga woni nyinde mnikawe education wana hatu nyinde msomisao wana hatu nyinde mwonisao wana hatu misomo mema na nzia njema nyinde mbuleo wana hatu matso wadungeze njema nyinde mhariza wana hatu zambi ya huleo kale wana hatu wajawari waonoka wanu mafundi mkuri somisa mjamu yatena mridinga mwanga nao en plus nga mjiao za wazaze yabo tijao sisi karchacha banu rejeri njie deba za wandu izo kazi jari husu leo deba yahu na kamlasi na la salasa yoke jari husu sha wewe fundi nibinjo kana we fundi wasoma we fundi uko usomisa wandu edini we fundi uko ujule haniha we fundi uko udungwa yabo makalima hamada yela ya unji ya mzaza wandu yabo yao kajahujisa bo fundi wangu Papa Lacoste wala nsina problemu da minawe mi hustehi mi hudunga haku donc yabo shake na kautu za kaleo leo huderape hawa makalima ya derape ntijena hurongoza kimanyanyuho haunje kana bokana sijao mana kamla sa misu job jabanu ekafanya na misu job jatsamba haula salasa misu cha kabati mruko mdenose rahanami kabati mruko matake rahanami sha mubakisha hirma linyi hangu paske mujokana mzazahe wala mzazahangu mujokana ngabonogoko zinu karna ujua renjie ngabonogoko yambao linyi rouge linyi ndai yinu na inu limiti boko karna ujua renjie donc wazazaha tuwanu wanungo hama linyi rouge wanu karna ujua renjie peu importe hani namna joka ujimana shana rekeradhi redoji limite babi na rekeradhi redo bunguza baba usiu surtout da wanu mafundi watu wakuru somise dini na mkeradhi kwezi mafundi watu leo ekanga ina usiu sha mdoji limite mananga mjokana si umdungani haku ngamjokana wana hatu umdungani haku ngamjokana wazaza hatu wanasho hatu wo mdungani udungela misomo yanyu yawe kamjale umhimi njanga mde yao ngamjeuza ngoni harubisa ngamjiyao harmo wala wazaza hatu yabo yotsi yabo ngamjuri danganya paske yabo ngarchikana ujua ihorjoka udunga yabo ngarjo ujishangaza la demare jiuzise ibanu mafundi watu ngwarambi yao ibanu mafundi watu wajambari fanyeze nje mari fanyeja utsifanyeze mbi leo wajao hayangwa de yao wazaze no sijao kwezi mwanama Papa Lacoste fundo wangu nuko huistei sijao zemungo zendinai leo nina kahushe video unu yinshuke njashida na stahamili kaublishe nje banu jinu hurongoze kimastei nurongoze kibani haho kimnashona haho kana bofu tijao parce que wodungo haku wostehilo haku leo makalima madanu fundi Papa Lacoste kachosteki baisho hudeziwa baisho ujapa mwambilwa jaomba jao shange bidiwo ni se differenciaho na mungu toti fundi ngebidiwo ni sokana we fundi kusomoro kuzinji yabunge bidiwo kane subra peu importe baisho kuzamba ba mambo sila munge bidiwo kamradisiwa ya jibu shao ni se differenciaho no fundi onise differenciaho bai makalima yanu kaja hujisa hata mwana Papa Lacoste yabuni sina ukamleha ku suka ujabanu rirongoze mafundi watu yaboti Papa Lacoste bai she mafundi watu kwezi na mkeradhi ikamja kanga ina usiu shanga boroboko kamna ujua mabe parce que nyinyi mafundi nyinyi nganyina statue ndo jina kamtsina ila statue ya hatu nyinyi mafundi wa dini nyinyi udungwa ni wanadamu wenji nyinyi msomisao wa wanahatu ni wazaza hatu ni wanasho hatu yapanga bonrubuko kamna ujua mabe ngaboroboko ligne rouge leo kena ukiri njebanu ni jeni shefundi niko uko udungwa ya vuzingare mzaza mungu ya ndisomdea ya ndisomsafi tsineliyo kwezi peu importe njamba kananga mdefande wahanga mdefande wala sha ngamambo oliho we fundi makalima yao kaja hujisa fundi wangu Papa Lacoste
matakala kulosha nika wangu aizo dezekushu ni mwana hele kutikaba manganano asuli anu ngemjila avuka uno avuka wai kari mwana ulilo mwana wabwiti mamba ulele kutikaba kubu limero aile hekumori rangema siwayo mane mtatodesha ulasha pio rifunda kuwiti ulahari magungu no mnyezi mgoi uliwe manda mwakama za ruhombi mbama staki ndio tarehe baada kalo bizi kambe mji wa kamili watuha wa mrebe kungu na lawe na kenzi na lawe vitongo yako vitu kenzi ni wiki walamu mwisha mru mzimadi ya mru mjini hawa mru wa ili wadi ya mru wa majirani sa mji wa kamili watate watu ya wanate wa mri wa tukufu wakawone sakala ka utabiha baada mtazalo kwa isi ya zomu yatima wajua ka utukiwa zinarabo isa hon rabo hau isa hon rabo isa jostar jo utopora ni mriwa mkazina wizuko yao ujua wameka jostar jo kwa isi anaki ya mrusi Vanomozo nuzizi evanu ngona bangano da une mwenyanyu evanu mdzadzahe ngumjorende kabati mbuso joka harumula mkonsoto wa kikomori mdzadzaha wo mdzadzaha ku mdzadza fulani wo mdzadzaha wo mdzadza budu wo mdzadzaha ku mdzadza saidi wo mdzadzaha ku donc ele ubo wangana une mwenyanyu evanu mpaka utsovumba mdzadzahe na mshidani hawanyi kinaume shale umdzadzahe ngomndado mwidzi mdzadzala salasa evanu mdzadzala salasa kajaruma la salasa yaje kude yabuli mdzadzahe ngomvuboza bari donc encore une fois même sous défendre la salasa sous défendre d'ailleurs la salasa ngabongozi nje bukomika partager la minaye fitokana yo uja hafanya acharnement hatake wala shan sujua njaporoshia dia mdzadza mundu njaporoshia shwakata juisha kadi mdzadza mundu nsujana bekana anono la salasa ngazenda bnayi hawakata juisha kadeje haheba no hadi mdzadza mundu nsujaba na beti jawu jeliboko wo ujuhamba rongo makalima yoko yo kaidungu na nzia musu jojapano sabanono tside heliyo shana kubaleno kana harumaula mkonsi watu wa kikomori mdzadza mundu uwe kakomishiha ngabomba rombao mhula mkudu mbuka jimji yani lin rouge na keravi ngarojo umana hawasi wasi showa za hatu wao kwa jariruma rendera de wangu kwa jariruma rendera donc wao ngoma innocent en plus makalima yanu kajajisa mrufundi ya mada wepa makala kostu vanu haruma zangu zantabisha dabaka wewe fundi kuhusu misedi ni ya Kiislamu wewe na kuhusu miswa na hatu woso miswa za hatu na nasho hatu wofanya malala wofanya ndogo zinji boko wazazatu hudunga yaboleo kazi jahujisa makalima hamada yanu kajajisa mana wefundi peu importe kale hudeziwa hupulwa jau hudeziwa jau mshawa deziwa shenge bidi woni se subra njamba wala ngona haki wa hude ya shele mwana mapapala kostu shenge bidi woni se difference ukana wefundi ngebidiyo ni se difference ya haona ukana wefundi wa dini ujua we dini ujua we zenongo za mtume na Mwenyezi Mungu ujua ndongo zinji yakunge bidiyo ni se sheka leo la sala saudea hau benji yaude ujova no ujibu yawe difference ya ufundi wao hindi fadhaliko wazazao fadhalika mzazaha hatu ya hafa fadhalika mre hafa ungu mvungu urede na kila dikwezi kaucheva nuleo jerongoze mafundi watu amastehi walati papa la kostu bai shanyi mafundi mrisomisa wedini msomisa wana hatu na mkiradhi mduka na subira paske vanu mrujo udeziwa mru hastamili na mdoni se difference ya hanyu no wasaya na mdoni se difference ya hanyu no wasoma fundi shaleo ekati jatsono fundi ya soma dini fundi ya some Qur'ani ya Mwenyezi Mungu na mtume fundi kusomiswa za hatu kusomiswa na hatu ku ufardhirisha wandu wanadeze njema ku amrisha wandu wafanye njema kwa rasa zambi hajayi mibanu hayingude yo mzazi wa Mungu yabo ngajoshanga halisi mana izuka zijadungana na ila unaula ufundi wahi ngibidi ubaishwa hadeziwa ustahamili wonise pale je formula ukana ngawe difference ukana wewe mruboko woste hilo umruboko wodungo haku woso msila dini ya Mwenyezi Mungu na mtume ngibidi unise difference imana boko sindehelino mwana mtukufu papa la kostu zenongo ngasenda unayi
wala ti papa la kostu bai shada ni mafundi watu na mdoka na subira baba mtu chodeziwa mtu hastahimili mtu chodeziwa mtu chokazaza ngo pia mtu hastahimili parce que nyinyi wandu mdona daraja rahana si ni wandu boko ngamina to manazi nji ngahina tongozi nji rizona utaji wanyu swado wadwana hatu ni wanasho hatu ni wazaza hatu wo mdunga ni haruma tongozi nji yabunge bidi umonise difference ya hanyu nasi yabo makalima madayala kajajisa mfundi ya mapapa la kosti ya kajajisa parce que we fundi wa dini we mru wasoma we mru mustarabu we mru kodungwa no wandu nji we mru ko wana hatu wo hudunga wo wazaza hatu wanasho hatu wo hudunga wo hushiria haku yabo makalima madayala ya uzinga wazaza hatu ya ukajajisa kajastahiki mwana mafundi papa la kosti amadizo ranzori mwelezeni vanu mpaka leo urjevanu raberogo za siasa bai hata rogo za ubinadamu ngarjo juar rogo zane hamastehi bien sûr leo karna juar chivanu jana bekana zalingu fanyo nai daine mwana ahe leo ziafati unge dau nai leo zalingu tabishwa komori karna ujarjiri denose rogo amanizo leo rione fundi ya soma idini ya Mwenyezi Mungu na mtume hajahi Mungu ngusafihi wazazi wa wandu rikira bekana tijao aboti jokarse c'est-à-dire karna ujua zinuridaze zinurirongoe zinuridaze yabo yohamba ukana wa unafiki karna jofara fanya unafiki amani namna mtu wao sisi kala sala sana kamlasi wajangwa acharneo wafanywa acharnement wa Komori bando wa Komori si ujohea bano ramba ukana tijao wala kabati mruku denoncer la sala sana kamlasi hamadami nu wahia mi watake si wambie zindona hii sha encore une fois mi bakisha harma zila limiti za hangu mi ujokana mzaza la sala sana mzaza kamlasi uo mzaza hangu peu importe uo mzaza hangu yabo ngebili unimstehi yabo leo kasi jati shafundi ya soma haja hangu zingaro mzaza kamlasi ngumdeyo bayishwa la sala sa hamdeya sha ngebili wonise difference yaho na la sala sonisokana we fundi wa Kiarabu we mru boko na hatungo hudungao wazaza hatungo hudungao wakomoringo hudungao hala tabia njema zao hala martaba yao haula msomo wao wa dini wa Kiislamu wasoma waroko hudunga yabo kubali papa la kostu kana makalima yamu kaja kujisa sidehelio kwezi sidehelio zanongo ngazenda unayi ikawa na mafundi wa bili wariwadunge ridunge ula msomo wao waja urjihundu ngwajibanao jihundu ngwade yao wasafiu wazaza hatu yabo karna ujua ridaze mundu hamadu wo yabingebili he rambe tijao rambe kana tijao mafundi watu na mbakisharma linya hanyu linya hofundi msomisedi nino Uislamu baishwa leo mdeziwa kale mdeziwa mtijibu parce que ibidi monise différence ya hanyu na si leo ekatija tiaba side ya mru hauti ya mzaza mru shakina ukasawa nekamru ya soma papa la kosto huja uhea hude ya mru yabo encore une fois na kila rido stehilana rido stehu wazaza hatu pasko wazaza hatu kwa jari ruma rende rade wanfu wazaza hatu wanu kwa suri concerne haruma zila mabaya hatu yabo fundi ya mapapa la kosto ngebidi udosteho wazaza hao wazaza hatu parce que wewe fundi wasoma dini ya Kiislamu yabuke jabidi uhebanu ule mzaza mru baisho kudeziwa shakibidi woni se difference ibidi woni se chefu bashaho kana no ngojojo stamili baisho kudeziwa harmaida wa yaho na faruku na salasalasa na jostari na wao hizo kazi jarihusu sharijabanu bakishar melinyi yao kana no ngojojua ushindane nao nao shaunsi jiarma masido za wazaze parce que wazaza hatu wanu kwa jaruruma rijirido de wanu kawati mzaza mru yajojibiwa ishe mwanangu mana mru fadhalika kaishia ngudeziwa kabati mzaza mru yajojibiwa mru yadeziwa ngatucho uchikana za problem za hatu wasi na wasi sha mzaza wazaza hatu na rido wastehi na do wastehi usondanyi mafundi mwaso medini debidi mdoka na mbaretoni yaboti papa la kosto bai
shide mafundi pia ngebidi mdu kana mbaretoni parce que sisi humdungani haku si humstehini haku wana hatu mdungani haku wana shohatu wanrasha hatu wazaza hatu humdungani yabo ngebidi mdoni se difference ya hanu na si ngebidi mdoni sa ukana nyinga inazifu bazili ukana nyinyi ngamjua uzinji maana hili mrasoma dini ya Mwenyezi Mungu na mtume wa Mungu jua zinji yabo ngebidi mdu kana mbaenroba usubra ngebidi mdu kana usubra baisho muhimu deziwa shana monise difference ya hanyu no wasaya yabo ngabkazo banu sina kukamleha ku soka bjabanu releze mafundi watu wadokana mbareteni mbabi baisho ngo na usiu shawado sana wana no usiu amanena mna mzichu wao leo sibano tsimpakara belogo za siasa bai shato binadamu ngobligero rongozane mana emanero association ndahili no rongozane binadamu wanro juwe wanro stehilani mana kabatsino ngojema ama do wanro ka wanro stehila nao manero association inu ijairilatsa ndogozinji ijairilatsa zedira ngazinga zanonga zendawo tro ngazindawo tro ngazidepasa uswafi yabo assalamu alaikum watukufu.